Kuza kutyelwa amapolisa angaphaya kwamakhulu amathathu kumasipala uMbaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni ukuncedisa ukulwa ulwaphulo-mthetho noluqatseleyo mvanje kulo masipala. Urhulumente wephondo laseGauteng ubhengeze ukuba uza kuchitha i-2.1 billion rand kwinkxaso-mali yemibutho engenzi nzuzo. Wants to be in that stage. So Paris is everyone's dream. So for me to be there, it means a lot. Bandingele kwelaseFrance abadlali beqela loMzantsi Afrika eliza kuthabatha inxaxheba kwimidlalo ye-Olimpiki eza kuqala ngoLwesihlanu weveki ezayo eParis. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andaba endodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Kuza kutyelwa amapolisa angaphaya kwamakhulu amathathu kumasipala uMbaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni ukuncedisa ukulwa ulwaphulo-mthetho noluqatseleyo mvanje kulo masipala. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu kwakunye namanye amagosa aphezulu kwinkonzo yesipolisa abambe intlanganiso nabahlali kufaka nemilomo ngolwaphulo-mthetho kumasipala iNelson Mandela Bay Metro. Enika ingxelo ebanzi umkomishinala wephondo uthi kuza kutyalwa amapolisa angaphaya kwamakhulu amathathu kumasipala oMbaxa iNelson Mandela Bay. We are alive of the fact that there are shortages in Nelson Mandela Bay. Hence I'm saying, Minister, with the allocation of the project 10,000 members, we allocated a big figure towards Nelson Mandela Bay, solely because Nelson Mandela Bay is contributing towards the crime and serious crimes in the province. Isithethi samapolisa kuzwelonke uAthlenda Mathe uthi amapolisa kwesi sithili sele ehluthe imikhono yekati emalunga ne-1,900 kweli phondo. We have been able to arrest more than 63,000 suspects for various crimes ranging from murder to rape and so on. And with the firearms, we've managed to confiscate more than 1,900 firearms. But also, when you look at that and you compare it to the Nelson Mandela Bay district, only in a period of 6 months, January to June, this year alone, we collected 291 firearms in this district alone. Ukanti imibutho eyahlukeneyo kulo masipala ivakalise izikhalazo zayo kule ntlanganiso. I-trust between us as the community and your people in blue uniform iphelile, it's unrepairable in some police stations. So uphinda ukwazi uyivusa ngoku. Into ye-drugs, it's live, as Moses esitsho. Kuthengiswa i-drugs live. Akonto yokuthiwa iyafihlwa. Noba ungafonela e-police station kanye ufona u-10-111 ucela uba hayi ndiyabona abantu bethengisa i-drugs ayihoywa loo nto. Lo kaMchunu uthi uza kuphucula iimeko zezinye zezikhululo zamapolisa ezikwimeko engaginyisi mathe. We are concerned about the state of some police stations and we want to improve it. We want to improve it and we are committed because we want to inspire confidence among citizens by making sure that the police stations that the commanders and their police are working in command respect and they inspire confidence amongst yourselves. Umphathiswa wagxeke kakhulu amapolisa anorhwaphilizo ngelithi uzawuqwalasela lomba kwaye uza kulincothula neengcambu lwaphulo-mthetho kweli phondo. Umphathiswa wesebe lezimali kwiphondo laseGauteng uMnumzana Lebogang Maile ulihlengahlengisile uhlahlo lwabiwo-mali lwakhe zewabela imibutho engenzi nzuzo kweli phondo imali engaphaya kwe-2 billion zeerandi okuze emva kwezikhalazo nezivela kule mibutho ngokungafumani inkxaso-mali kwaye oku kushiye uninzi lwale mibutho isecicini lokuvala. Unondyebo waseGauteng uMnumzana Lebogang Maile uzibophelele ekuqinisekiseni ukuba imibutho yesisa kweli phondo ihlawulwa kwangethuba. Oku kuqinisekisa ukuba abantu bayaxhamla kwiinkonzo zale mibutho. To this end, undertaking has been made by the Gauteng provincial government to reinstate non-profit organizations NPO's budget to the 2023/2024 adjustment budget of
See here we've written 2 billion. I thought it's 1 billion. So Treasury people are here, they are confirming that it's 2 billion. So don't make me lie. So it's going to be 2.131 billion. Umayile uthi yimibutho engekho phansi kukarhulumente embalwa kakhulu engakhange ihlawulwe watsho egxininisa ukuba kukho izizathu ezibambekayo zoku. A total of 13 NPOs are under investigation, while 6 have been deemed non-compliant. The outcome of the investigation will guide the next steps insofar as payment is concerned. Where matters of compliance are resolved, payments will be made. Kusenjalo umphathiso wesebe lezophuhliso loluntu eGauteng unkosikazi Faith Mazibuko uxolisile kule mibutho ngokungahlawulwa kwemibutho yesisa kweliphondo. We extend a special apology to the beneficiaries that were affected. We have prioritized improving the relationship with yourselves as the NPO and fully resuming the delivery of services to beneficiaries. Usihlalo wekomiti yezonyango eGauteng uLisa Vetten uncome uhlengahlengiso lohlahlo lwabiwo-mali lorhulumente wephondo. It's still probably not enough to be able to get us to what we were offering last year, but I think it's better than the 1.9 billion that the sector began the year with. I think we're now at the stage where the worst of the crisis is over and we need to start focusing on stabilizing the sector so that services continue. Yimibutho engekho phansi kukarhulumente engaphaya kwamakhulu asibhozo eyachatshazelwa kukulibaziseka kwenhlawulo, nto leyo ikhokelele ekubeni inkonzo ziqhwalele kule mibutho. Iphondo laseNtshona Koloni lichazwe njengendawo yentlekele emva kokuba imvula ezimandla zichaphazele abantu abangaphaya ku-160,000. Kulibaphathiswa yeliphondo ilichaze eliphondo njengephondo elithwaxwa imozulu embi, imvula ezingenasiqabu zishiya abantu bengenamakhaya, ingakumbi kwisixeko saseKapa. Abona abantu abachanekeka nobomi kakhulu ngabo basematyotyombeni. Imvula ezimandla ezinetha kwiphondo leNtshona Koloni zishiye amakhulukhulu abantu engenamakhaya. Uninzi lwabo luhleli emanzini kuba abanandawo yokufudukela kuyo, okweli xesha izindlu zabo zithe gabhu emanzini. Bekukhona ixesha nangoku bekunetha imvula kakhulu, ndandilele phakathi kwamanzi kungekho indlela ebendingayenzakayo just because bonke abantu abebelapha vele bebengenelwa ngamanzi kulo xesha. Bekukubi nalapha ekamreni kumanzi, amanzi angena tot erufini nebhedi imanzi. Sithe sacela itrust komnye umakhelwane wandiboleka iplastic uba mandondlale phezu kwebhedi, sathi nje silale ngeseki yamanzi ebengene phezu erufini. Mna bendingacela nje ukuthi uba mhlawumbi ugovernment angakwazi ukuthi andincede, mhlawumbi andikhiphe apha kule situation, andiwokhele indlu e-RDP mhlawumbi ukuthi ndiyohlala kuyo, ngingakwazi ukuthi ndikwazi ukuphila kakuhle kuloo ndawo leyo, just because nalapha ndiyasokola namanzi ndiyakhelelwa ngabantu. And then nomntu lo endimceleyo ukuthi andikhelele amanzi kuzamele ukuthi naye lo mntu lo ndimbhatale 10 rand ngaphezulu. Ukuba mhlawumbi andinayo loo 10 rand kubonakala ukuthi ngoku kuzamele ndihlale ndingenamanzi. Uceba wakwa-Ward 86 uthi isisombululo kule ngxaki kukuba abantu basuswe apha bakhelwe izindlu. Isisombululo sesigxina apha uba umasipala asuse abantu bethu abahleli kwendawo, ngoba endawo ezindawo ezimanzi. Isisombululo sokuqala ezo abasuse njengoba siyazi uba uthenga umhlaba ngapha kwendlela. Okwesibini, esinye isisombululo sesigxina yokuba abantu bethu bakhelwe izindlu. Umasipala une-bedlock yokuba abantu bakhelwe izindlu. Lo nyaka uphelileyo kwalo nyaka umali udlulileyo uye washota ngokukhela abantu izindlu. So siyamcela kule new financial year makokhela abantu bethu izindlu ukuze basobe ubugqwayiba. Uceba ukwathi benza inzame zokuncedisana nabantu bale ndawo. Imvula ziyaqala ngomso ukuya phambili. Kungoko sizama uqinisekisa ukuthi abantu bethu sibanika iseyili. Uphuma kwethu abasinika abantu bethu iseyile ukuze noko lemvula ingangeni kakhulu kwizindlu zabo. Isewucandelo kamasipala. Siphinde futhi bagale umhlaba kuthiwa yimilling ukuze bawugalele umhlaba apha ecangwe izindlu zabo so that amanzi angangeni. Ezimvula zishiya abantu abaninzi benqolerhekile bengenayo nento esiwa phantsi kwempumlo. Kuba amanzi angena ezindlini akhukhulise ukutya nezinye izinto ezizizidingo. Ixesha lasebusika lixesha elingumngeni kakhulu kubantu beliphondo.
ngenxa yemvula ezishiya abantu bengenamakhaya kwaye kusalindeleke ezinye imvula ezimandla kule veki. Oko kwenza ixhala kwabo bahlala ematyotyombeni. Ulutsha lwaseMatatiyeli eMpuma Koloni luqalise ishishini lokwenza amalahle asetyenziselwa ukoja ngelizama ukuqobisana nentswela-ngqesho ekumyinge wama-42 ekhulwini kweli phondo. U-Atang Ramabele ongumseki wenkampani Morimotho Charcoal Production uqesha abantu abatsha emva kokuba yena ezule wancama ekhangela umsebenzi nanjengoko eqoshelise izifundo zakhe kwezobuxhaka-xhaka bale mihla ye-IT ngo-2018. Sikinoyiya uza nengxelo ezeleyo. Encochoyini yentaba yasemaluti kude kufuphi nasematatiyele isisi esiphokoka kule ntaba ngu-Atang Ramabele noogxa bakhe abathandathu basarha iipali neelanki ze benze amalahle bawathengisele iivenkile zasematatiyele naseKokstad. Imicelimngeni ngumqobo kwindlela yabo esingise empumelelweni. Ama-challenges esinawo i-finance because asinayo imali yokuthi sikhokhele abasebenzi si-operate imitshini because idinga ama-cost amaninzi njenge-petrol, ama-oil nezinye izinto ezincedisa imitshini ukuthi ikhona ukusebenza everyday. Ngoku uthola ukuthi siyalimala financially because asikhona ukumaintaina imitshini sibuye ngapha sibhadale nabasebenzi. Leyo kuba yi-challenge nokuthi si-transport i-charcoal lethu asinayo imoto engaba transporta ngayo siuser ama-donkey carts which is ama-trailer we-donkey carts ayafa because of access endlela nayo imbi ukuthi si-transport ilahle. Eli shishini lemveliso yamalahle lisuse ikati eziko kumnumzana Potlako Lipiana ekukudala efuna umsebenzi. Incedile iMorimotho Charcoal ngoba ndikhona ukusupporta ifamily yam. Khona ngoku ndikhona nokuvula ishop isiphaza. Ngoku ifamily yam nyani ijabule kakhulu. Besisokola ngeloqesho ubona umuntu uyalena likukude kapha. Apha at least mosebenza apha ekhaya. Ndikufitshane nasekhaya. Ndonwabile kakhulu ukuthi ndibe phansi kule kampani. Ukugawulwa kwayo le mithi edyuwabasi incedisa nakulondolozo lwamanzi nokuvula amadlelo. Xa imozulu imaxongo njengemvula emandla nogquthe, u-Atang Ramabele noogxa bakhe abeze emsebenzini, nto leyo eyongeza kwimicelimngeni yabo yokushokoxeka ngeqhosha elingenantunja. Kodwa uthi ababuyi mva nanjengoko bejonge ekuceleni amalizo bokhe ubhazabhaza nalapho bazawugcina khona amalahle alungele ukuthengiswa. I-warehouse Gabula Makhumsha. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eMatatiyele eMpuma Koloni. We gon' rise, we gon' rise. Nobaba sibamba ngenhliziyo ngenxa yesiphiwo nguThixo umdali. We gon' rise, we gon' rise. Yelwana let them hate, treat ubed njengedomeni. Lowa ngumboniso bhanyabhanya nothi iParalam kanti apha estudio sihleli noLuphelo Zazini nongumdidiyeli imiboniso bhanyabhanya noyinzalelwane yaseGqeberha eMpuma Koloni. Kanti ke Luphelo masikubulise sikwamkele kwindaba zethu. Khawusixelele banzi into bana ngale miboniso bhanyabhanya yakho mibini iParalam kunye noNomvula zintoni mhlambi obunqwenela ba abantu bazifunde kuyo? Mawule mandizibolisele kuwe siswami okokuqala. Iyona nto ndenzela uba mandiprodyuse iParalam noNomvula. uNomvula is about ubizo nobugqwirha obenzekayo. Zizinto ke ezenziwa ngathi ngamampunge ezo ingathi exist ebantwini but ibe izinto ezikhona zobugqwirha nendaba yobizo. iParalam yona ibonisa about icrime that eyangameleyo ephondweni laseMpuma Koloni. Nohlobo lokuthi abantu ba-interacta njani kuyo ekulweni icrime, but zii-films ezovula amehlo kakhulu because bendihlala emabobosini, so abanye abantu abayazi impilo yasemabobosini bayinjani and abantu abenza icrime kudelwa njani nabo. So la film ibonisa ezo zinto ezo.
Yeyiphi Luphelo into yakwenza uba ube nomdla ekubeni ube ngumvelisi imiboniso bhanyabhanya? Ndikhule ndibukela ifilimu ebhayiscope, ndibukela ama-China ethetha i-English engiyengayawo ngohlobo ledub. So yandenza ndaba motivated loo nto leyo uba ngenye imini nam nomdla wodlalisa ifilimu. Also our selling amaqanda enjoli ukhula kwam, so enziba ndithengisa amaqanda enjoli ndandibukela ubomi babantu be-acta live ngokwenza izinto ezirongo ebantwini neziphelo zabo. Ndandijonge ingathi ndibukela ifilimu xa ndibukela ubomi babo. Ndazixelela nam uba ngenye imini ndoba yi-filmmaker and I'll produce films for abantu bethu ezithetha ngathi ngezitori zethu. Kwiphondo Luphelo ozinze kulo iphondo leMpuma Koloni, ngaba mhlambi ikhona okanye yiphi mhlambi imicelimngeni onothi wena njengomdidiyeli wemiboniso bhanyabhanya ojongene nayo? For instance, uLuphelo Zazini akaqali ngoku. I'm one of the first people aba producer ifilm ezi cheap budget ngo-2007 and 2008 ngexesha loMadliphutha noMuruti Katsotsi. I was one of the first people to produce those films. Ifilm yami yayiste ekoneni yayidistribute all over, but zange sifumane ncedo. Abantu babe-acta kuyo ngabantu abesenza crime bebulala abantu, but batshintshe bobantu abo through i-acting babazi role models ze-youth, but zange sifumane inkxaso ke, which ngoku if bangaba besinofumana uncedo as ba sibona i-crime yanda kangakanani na eMotherwell for instance kuyahijackwa kakhulu. If abenokwazi sifumana inkxaso, then lo mcelimngeni ndinawo uba sizotsho amaJoburg kuba kube kwenzeka izinto izophela yabo. Khawusixelele ngeYiyo Digital Store, ingaba mhlambi izaba yintoni umsebenzi wayo, ezaba nophuhliso olungakanani mhlambi kwimiboniso bhanyabhanya ingakumbi kwiphondo leMpuma Koloni? uYiyo Digital Store is a website efana noba Netflix kanje. Ithengisa films, izosinceda kakhulu because xa kwi-internet worldwide and uYiyo Digital Store available kwi-countries ezi-130 countries. And also if bangaba sinofumana i-financial imali yomakhetha i-project zethu ingacreate ijobs ezinkulu kakhulu because ikhona ne-platform pha i-affiliate marketing. Affiliate marketing is whereby uthengisa i-products ezingesonge zakho but wenza marketing, which every time uthengisa ikopi yefilimu ufumana i-25% kula price yala film. Uyakuregisterisha pha kuYiyo Digital Store, then xa soregisterisha pha kuYiyo Digital Store iyachazela uba uthengise ngaphi and wenze malini na. Xa reach a threshold engu-1,000 rand, then you can get paid imali yakho. So izocreate imisebenzi kakhulu and ne-actors azophelele kufumaneni isalary yazo pha acting by ukuthi mabathi xa i-followers zabo most xa uyi-actor and abane-followings ezininzi yabo. Abanye abantu bathi bebukele mhlawumbi ku-location bioskop ifilimu baqomba ndingayifumana phi le film, then ku-easy uyithenga pha kuyiyo, then so that actors nazo zifumane la 25% through following yabo. So ayizophela laa nto yokuthi xa uyi-actor ugqibile ngalaa xesha bubhatalwa ngalaa xesha bushuta, izoqhubekeka isalary yakho. Luphelo, enkosi kakhulu bhuti, masibulele ngexesha lakho. Enkosi. Xa sihlabela mgama umsitho iDurban Film Mart ubanjelwe kwiphondo laKwaZulu-Natal uqukunjelwe namhlanje emva kweentsuku ezintathu kudibene abavelisi, ababhali bemiboniso bhanyabhanya kwanabatyali zimali belithuba elityebileyo lokuba la magcisa angqubanise intloko ngemiba eyimingeni kweli candelo, ukanti abaququzeleli bamkele iindwendwe ezivela kumazwe athe kratya ku-20 elizwekazi Afrika. Masibaleke sibheke evenkileni. Nkosi kakhulu ke Madikela noMamzanka kwidesika yendaba. Ndiyakubulisa mbukeli wam ekhaya ubukela kaloku nochannel 163 kwi-DSTV. Mna ngegama ndinguThabile Makaphelo uMamthembu. Nantsi ke bethini yakutshanje imozulu sivula kaloku mbukela apha ekhaya ngokuphawula ngokubanzi iziganeko zamva nje ukutshisa kwelanga, imimoya yexesha lasebusika kaloku kuMzantsi Afrika kuphela. Umzekelo njengapha kaloku ePretoria phaa ekuseni bevuswa ingqele ka-4 degrees nelanga phaa xa beqhuba nemini yabo futhi beyivala kamnandi imini ngo-2040 degrees. Abaqondo wakho phantsi naphezulu sivule kaloku mbukeli wam phaa ephondo laseMpuma Koloni njengapha koRhafi imeko phaa imaxongo kakhulu ngo-4 obana beyona ndlela ke bayisonga imini futhi ngelaa langa ka-18 degrees.
Nansi ke bethu imozulu phaa ephondweni lase-Free State ngomso amazantsi futhi imbi kakhulu la meko phaa kuyabanda mpela ekuseni eBloemfontein ngo-4 xa bevuka phaa ekuseni baqhube nemini liyavela noko ilanga nenkwanka yasebusika ka-20 degrees. Kanti bona phaa ephondweni laseNtshona Koloni ngomso Oudtshoorn bevuka ngeqanda bayisongela mina futhi qabaqaba ngamafu nenkwanka yangorhatya futhi ka-19 degrees ngexesha lasebusika. Nansi ke imozulu yabo futhi bokulam ephondweni lase-Northern Cape ngomso phaa kumazantsi weli phondo kooCalvinia neziphaluka phaya ngo-1 bayisonga imini futhi akhona mafu usabhudla umoya ngeshumi nje likhatshwa sisithoba phaya ebusuku. Sithi chuke mbukele ekhaya sonke iphondo lethu kaloku lona lepha ke eNorth West ngomso lelaqanda kwakhona futhi koFreiburg kuyabanda eTosca ngexesha lasekuseni futhi ngesithathu bayisonga imini kamnandi eMahikeng nga-20 nje mbukele ekhaya azakhatshwe sisihlanu xa siqhubeka mbukele apho sikhoyo kuseRhawutini bethuna nazo kwimeko yaphana phaa kwincambi yeli phondo kuyabanda phaya eJohannesburg eSoweto Tembisa nase-Alexandra ngo-4 degrees beyisonga imini futhi ngelanga lihlabela umhlaba ngo-22 degrees kumantla mbukeli apha eMzantsi kuseLimpopo njengaphaya kaloku oothabazimbi umzekelo phaa kuyabanda ekuseni ngesesithathu bayayivala beyiqukumbela imini yabo ngo-26 degrees. Ukanti ke bekulame ekhaya sehle sithi chu nalo kaloku iphondo lethu lapha futhi empumalanga amantla ke weli phondo futhi kusabanda ekuseni zibikiwe kaloku ingqele ngamandla phaa ngo-6 degrees phaya koSikhukhuza kanti naphaya embobela futhi beyisonga imini ngo-25 degrees obanda kakhulu ebusuku. Xa sivala sisonga imozulu namhlanje KwaZulu Natal njengaphaya kaloku eNewcastle kuyabanda futhi ibikiwe imimoya phaya ngo-23 degrees kusabanda eLadysmith futhi ngo-12 kaloku okugqibela eRichards Bay ngo-2. Mna ndodwa ndithethe kangaka xesha lemiyole. Ngawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube @indaba zethu 163 kamnandi mawethu.